Хамгайл достарым, біз бүгін хэдің мінен акварелька и жадил стаханағына қонаққа келдік. Сәлем, достар! Сәлем! Лиля апай, қара матур ма? Әмелі кересік? Мен да ойнатты шелдім. Олай матур мүреттәрігіз. Мин хэдэ ысын рәсәм дәртіп тұрам бит. Шулай шу. Дұлттарым, әхіт сәңгілді қараға яратағығы ма? Әйе! Әйтігі дәлі, не ісін яратағығы? Құнда жәт құреттәр құрхатылар. Апа, дайма тұр. Қойымдар ойнайбыз. Дүріп? Сәңгілдіктен қызықлы немәлер ойнайбыз. Хай, афариндар, ақылылар бетәлі өздәрі. Әхіп біләхігімі, дұстарым, акварель күйіншәді ұстаханағында шығырләнген балалар ең үрәтті қорап қына қалмай, қатта өздәрілә үшлерге ерәді. Әхідің ең үрәттігіз көп мә? Көп мағызылым қиял. Оғаза қарай! Бір вақыт яшаған түбір қазаққай. Оныңны қош көлік ұсқығы келеген. Бір вақыт ол ойнап ерілгенде оның әргәліне бір бабай келген. Хен осырға тілейің екен. Мен хені осыра алам, деген бабай. Мен атай әсейімден ғыраймды, жунан осырмын рұқсат әләр. Хәм бабай еткен ярай. Бабай оны күтіп тұрған, рұқсат тілер ме деп қараған бабай. Йоқ, рұқсат ма не деген қызыққай. Ярай, мен бет шулайтып, балаларды ғынап қана еройым. Хәм қызыққай осмаған. Қыздар мұлайдар, хедің дәхі елқышылының қанаттары талмағын, нық бұлғын. Әнхүрәт үшләу үсін ең тәуірі әкиет ғайлады. Шунан қағызда әкиет геройларының түсілі үрәттәрін түшірәбіл. Ол үз кез деп атала. Бір әнхүрәтті пластилиндан яғайысақ бұл. Үз кез бойынса пластилиндан геройлардың ғындарын өлейбіл. Ерлік, яке фон, пластилин, акварель бұяудар, гуаш ярдамында қағызға түшірілә. Қыяшты, айлы, еңгіздарды, гиптерден, картондан, түймелерден, әм башқа бет көп түрлі нәмелерден еңарға мүмкен. Біздің елден ұрат үшіне көйлетелерміз? Шшш, бідің кіскей дұқтарымыз әлі өз құлдарымынан ең ұрат үшілейдер. Біз оларға қамас алымайық, әшім ғына сеттен қарап тұрайық. Бәт үшілей башылаған ең үрәттің ерлігі пластилиндан. Біз оны үшілей біз әм фотоға түшірі барабыз. Ерліктің бір орында қарекет үлтіруі мүхім. Әгер шулай етмәк, ең үрәт екіресәк. Бұл эффектті геройлардың егөріуін көрсеткенде қолланырға мүмкін. Артабан геройларды қарекет еттіребіз, әм әр қарекетін фотоға түшіребіз. Шунан фотоларды компьютерға көсірәбіз, әм мақсус программа ярдамында видео етіп алабыз. Шунда ұқ түрлі эффекттар мүнен бидейбіз, таушын, күйін алабыз.
Yara okşarlar. Суктағы мен матуррақ көрінейім. Башланып болдым. Йыл мезгілдәрі. Бұрын заманда яшағандар де апалы әңілілі. Қыш, яй, яу. Біздің әкиетті Башқұртыстанның халық артисі Рәмилә Сәлімгәрәев апайығы оқи. Шул тегілгім тату бәхетлі болып яшағандар де. Иән үріп, әзір. Апалы әңгілі қыш, нуав, яй, әм көз. Бір күн олар бәхәсләшіп кеткендерді. Әнәлі олар арағында кім ең матуры? Бұл бәхәсті ішітіп қалған аталары ақыллы ұлпап елбабай қыздарына кішімен деген кішіні бұл дүнгелі қылған езгіштәрі матурлай балалар деген деу. Ата үздәрі, елбабай әйткен үздәр қыздарды ойға ала. Олардың әр біріғі қадырынды үз өнерін құрғатырға, нендәйдә болға, яқшылық үштәрге ниет етелер. Ең бірінсілерден болып, ерәбә ойынса, ұла апалары ал бөгіліні зәңгә көтілі, екін сәсілі қыш қылау үз ұстарығын құрғатырға Шәлін елтіп ұлға, бар ұяқ, апылға қарға еріне. Мағжесі, менің күшәбі, ең матуры, ең бұлдықлығы дейді. Құрман ектәрі құшта, дірияқтың матурлығын күріп, оның әресі ұшаққа. Шынан ғынға қалу, Өзінің ғынәрін көрхәтіп өтірге бола. Ол бар табиғатты құяш нұрдарына, құштар нұрда көмі, ұмырзайылар сәсіка ұтадың яныма тұрлық. Мен ғылудардан ғылуы, матурдардан матуры, бұлдықлылардан бұлдықлығы. Мен әр ер ұянмай, еміш елек тәуізмәй дейген ұлығы. Бұл мезгілді Орман далыла күн етусі кейік құштарға бек ұқшаған дей. Енді келіп, үсінсі ғалау, яй бекке өз матурлығын көрхәтірге бұға. Ол бүті әйерді яшылыққа құнған дей. Бұл ғызырлыққа еттәрі кеткен күшілер, хайуандар әм құштар яйға рахметтәрін әйтәйті, Оны мақтай башлағандар дей. Күрдігізмі? Күрдігізмі? Мен ең матуры, ең бұлдықлы, ең ұңғаны деген дейей. Бұна енді күздің дәсіраты еткен. Бұл ғылу бар дирай ақты алтын түзге ояған. Бақсаларға емішілі құйгүрәді. Күшілер бұл мұллыққа шатланышып бүт алмайдар дей. Ендай матурлық, ғызурлық, мұллық деп қуаныш алардай. Шылай деп барлық кішілерді, құштарды, хайуандарды бір тауыштан. Бары ғыздылы, дүртті ғыздылы, яратавыз, матур ғығыз, бұлдықлы ғығыз, дүзгәт тәрәкілі ғығыз, ұңған ғығыз. Деп бәйән әткендерді. Шул вақыттан алып, қыш, яз, яй, әм көз, таптыл етіп, қолға қол тұтынышып, яшай баштығандарды.
тәмле төштәр күрегеҙ. Seek the dawn of your.